O Domja. Čhavrikani paramis. Oftoto paramis kotar 12. Lelile kotar pustik Njamenge butja. Autori Selahattin Kruezi. Akala pustika si vi romane, vi pi anglikane čhib. Odola so na džanena romane, šaj te dikhen pi anglikane čhib. Šukar šunipe. Domja. Sar but čhave ano sumnal, ajoka ini o Ibrahimi, pere tikne beršenda ačhilo bi dako thaj bi dadesko. Olesko dad kova sine but butjarno, mulo ano agasko kher, kote sine but berša momko. Palo olesko meripe o Ibrahimi ačhilo korkoro ko aga. Olesko aga, kova na therja čhave, kerja le sar čhavo. Berš po berš o tikno Ibrahimi barilo, ulo zoralo, thaj butjarno sar po dad. Sa o butja e khereske korkoro kerloj. Olesko aga thaj agaski romni, ole kamnaj sar te ovel olengo čhavo. Numaj oleske lošale dive lele te harnjon, odole divesta kana o aga nikusto te rodel oleske bori. O aga rodla e Ibrahimeske lačhe čhaja, bare kheresta. Numaj sare džanena ko si o Ibrahimi. Koj olesko dad thaj i daj, odoleske konik na dela i čhaja oleske. O aga vakarlaj: O Ibrahimi nane momko. Ole me barjarjum thaj mange čhave kerjum le. Ole barvalo barjarjum sar tumen so barjarjen tumare čhaven. Olesko naklipe ma dikhen, ole sar manuš dikhen le, numaj konik na kanlaj le. Sare vakarnaj: Tu čhave na there, prandi ov tuke čhaja ka arakha, čhave te bijanol tuke. Javere rate ma himin ano to njamo. O Ibrahimi lačho čhavo numaj javer ratesko. Oleske to barvalipe ma phan. O aga na manglaj te šunol olenge alava. Numaj sar o dive naknaj, oleja dive po dive konik na vakarlaj. Ano bijava ole na akharnaj le. Olesta konik niso na kinlaj. Jekh dive o Ibrahimi e agaske vakarja: Dade, šunav so sa tere amalenca vaš mange romendiljan. Moro naklipe mothavde mange, me sijum rom, romeske konik barvala čhaja na den. Vaš mange ma romion te amalenca. Roginav tut, mange jekh čoroli čhaj arakh. Čhaj koja ka kamol mande, koja vaš mange ka vestinel, moro barvalipe, mo sastipe na ka ovel olake. O aga čhinja olesko vakaripe: Tu sian veke moro čhavo. Te dadeske meripasta me tute čhavo kerjum. Odoleske me tuke bori ka arakhav. Tu godjalo sian, soske tuke čhaja te na den? Popale kher po kher borja rodlaj e Ibrahimeske, numaj konik na denja le. Sare popale vakarde: Te mangljan tuke romni ka arakha, numaj e Ibrahimeske romanica mang. Sar irasalo čuče vastenca, o Ibrahimi popale but roginja le vaš te arakhol oleske jekh čorola čhaja. Ko agor sar kanda le o aga, arakhlja jekh lačha čorola čhaja thaj prandija le olaja. Olesko bijav o aga kerja but baro sar agalerengo bijava. Disave maseka lošale vestine, numaj sar o manuša pherde agaske godi te prandinjol vaš te therol pere čhave, e Ibrahimesko vestipe ovlaj bijakhardo. O Ibrahimi čhavesta ano momko irasalo. Palo harne vakti o aga ulavgja e Ibrahime e kheresta, thaj ulavde hanaj. O Ibrahimi džanlaj so ka ovel, odoleske čorola čhaja manglaj vaš te kamol ole ano čorolipe. Palo disave berša sar e agaske ađahar vi e Ibrahimeske bijasale čhave, akala duj barjonaj sar phrala, thaj kana barile, khelnaj jekhe thane. O Ibrahimi vardindo e čhaven sar khelen: Bahtalo mo čhavo so therela amale e agaske čhave. Ole uzo leste naj marla le konik, uzo leste vi ov barvalo vestinla. Na gelo but, nikisti agaski terni romni thaj čingarja pe čhaveske: So vakarjum tuke, te na khene veke e momkeske čhaveja. Tu agasko čhavo sian, agalaren čhavenca khel. Irinla pe Ibrahimeske čhaveske: Haj čhaveja, našt me čhavesta. Tu kana sian oleja, o javer agalarenge čhave na khelen oleja. Dikh kote khelena čorolenge čhave, odote khel. thaj khuvla ole jekh kaledin. O Ibrahimi sa akala vakaripe šunja. Oleske jakha svaja pherdile. Ano krudu sar dumukun ulo le, manglaj te rovol numaj adikharlaj peste. Oleske vasta lele te izdren, o pre mukle len, pašilo uzo po čhavo kova sine rovindoj, lele ole vasteta thaj vakarja: Ava mo čhavo, amen čorore siem numaj barvalo vilo himen. Ol kobor barvale te sine olenge vile si čorole. Amare butjaha barvale oven. Me kobor berša buti kerav, o aga panda kher na kerja mange. Dži prandisalo koleste bešavaj, olesko čhavo si maj. Sar prandisalo, mande khereste ulavja, e gurumnjenca muklja ma te sovav. Akala si sar i balval, adive vakarena javer, a tahara javer buti kerena. Ava mo čhavo, amen čorole so čorole, talo nikaste tani, ta na beša. Naša akale thanesta, arakha de jekh buti javer thane. Olesko čhavo irinja oleske: Dade, tu vakarjan so amen siem domja, kola vestinena sar momke, sar mange te naše akatar? Ah, moro čhavo. Me akalen pošukar džanava. Pošukar amen te roda amari baht. O agalarja dži na therna kote kerel buti, kamna tut, sar čhavo kerna tut, numaj kana on olenge čhave, amen da na mangna ni sar momko. Hajt mo čhavo, o Devel nek pomuškarel amende. Ka avol o dive kana sakova vaš peske buti ka kerel. Konik e konike nane te parvarel. O Ibrahimi lela pa romnja thaj pe čhave, ulavdilo agasa thaj gelo ano javer than. Ote arakhla jekhe manuše, kova na therja čhaven thaj khuvja te kerol buti, numaj na sar angle sar kerlaj. Vakardile e agaja so o aga oleske kher ka kerol, a ov koleste 5 berš buti ka kerol, thaj koleste ka parvarol. O 5 berša si gele. O Ibrahimi ulo khereja, na ačhilo momko. Palo 5 berš diveja buti kerlaj. Sar sine butjarno, ole sakova akharlaj le te kerel buti. Dive po dive kerindoj kedindilove thaj te nikjon peske phuv. Sar kinja phuv lela peske buti te kerol thaj lošale vestinde. Akate sine o agor e paramisesko, tumen so drabarjen thaj so šunjen akava paramis, šaj te keren subscribe, share thaj te putren o erzi, vaš te džanen kana avela javer paramisi. Dži po šunipe ko javer paramisi.